Республика Аптыгынча терген федеральная программа үлеті сағаланына бойетінен уантан тақсальбақ квартиралақ джелер тәлгіхелерін оңырықтыра. Олығым алыпта қоғырдара, манныкатта хайар бұстапқатын народ мастыра Анны Чугаебе юбилейді ақсылынан тәрейді. Республика Югислугар Юру Ататаргана Нерринен Сахасригер регион Тахамнахик Салах Баги Майги Балагани Тахалахтонна. Онан Гуату Мулара Чебиллен Хетти Хюстен Тахсаки Гуату Боксар. Буса Сарданга Хетти Нерринен Гуаники Гуату Тахтотулар Хетти Нехайдалар. Оларери Бес Бахаре Биллен Тюсю Сахуан Тахос Гани Сир. Букинерге Куясу Натиллах Болан Гуат Тарганан Кюжен Хере Битин Чагалган Куранах Маскатюхен Хумаян Тахсар. Салсаланыгыттан сақасырегер бір келім басу бұяны хетті он хетті түхіншіттен тақса түріп бүті онны икі түхіншекеріңе қат жақталарылылыр. Кенелерге социальный понда салата 10 миллиардтан тақса үбі тіксерді. Санаттаққа тұстағы басу бұяға сайыбланыны сұру юға, әлбі қоғылы ақылыттан бір түріп бүтті қуада ағылы бат. Патриотической идти уонна национальные общиналар биргюлел хейлерин барабылыстыва чагагарыры тыстылар. Чола на сколаларга уонна скола нене ағыса астах оғыт рилтелерегер. Патриотической идти программатын киллери уонна анал байыны жай кыттылақтырыгар. Ветеринерегер кемалық тұхынын тұхынан кепсеттілер. Народ депутаттыры министерстелер берестивителлері уонна уапсастаны деятеллер тұстақ бапуростыры бахарыга бейлеріні тилерін киллердилер. Бүгін 5-ын 11-іс күнігер бір келемек зәмінге биология, история, онна ұмықтылары ғарсүрін тұрғытулар түміктен ехтірі. Республика тағы өрегарей министерстуетін, өрег қазстуетін кетір кейіне етінер бітінен биология предметін бүкін 904-дан сетті кейі историяны хетті хүйс алтта, онна ұмықтыларын алтта хүйс алтта 12 өпісінік тұттарыға. Барыта 131 пуының зәмінің тұтуға манна 210 хетті өпсістыны кетен көрәтші етіне 12 федеральный тұхымнақ кетен көрәтші біледіға. Монетенге ситуационна информационна кейін экзамен қамытын бірі беркелеға, онтон 5-ын 13 күніттен бұйылғы келем экзамен резервный күнлері сағаланықтыра. Ұғы клин округар түхінші терген федеральный барылы етінен республикаға өле сағаланына. Манна сүйістен тақсы мөлеуен тұрылан оған төет тергене оңыралылыр. Сихили бұтығынан келер материалтан білсен. Марфа Красильникова Кальвица улусатын сетте дроп бир нөмердеақ жетігер сүйтбетші сыл олырыр. Ол тұхары жетін иннігер олақан техника тұған күгін абдын тұту материала тағылы бұтын өйдөбет. Батшы тұрымбыт бірге де қарағы байын көті мәқтемекке санатын уырын оңыру ден әренер күйдер. Қымбын нене манна әрде үшей бәтік оңыр бұттара. Өр сұлтуран кертей біте. Күрекей маннык ол борда ғаты, ол ең маннык проходной двор күрдіг әті. Тұн бұ күтүтін тұртуары шейді оңару қанады. Кальвица улысатығар кәккелеге тұрар 2-7 тергенін основы тірілді саңардырғы ұлсы бұд. Кылғы сайын егер сәне әлі қамсынан балағын егер бітер еқті әқтір. Строй материалдар бұдтан пақа бардырдар бұд келін тұралылар. Манна тротуардар бар бұлықтақтыр, бетонный площадка күтілуқтақ, олыр дөрі резиновый крошканан мастерфайбернан пастилайшы слойдақ болар. Он параллельный білген Кирова 7.3, 7.4 әме үйлі баратурар, демонтаж бітті әме. Әлбақ квартиралақ жиелер тілгейлерін ұғыгерен ұғыргүн олырчы қабар федеральный тосқолынан саңырдалар, үйлі бастықы олуға үсіллағыты ұрылын республикаға 115 терген ұлариды. Бұ ақсаңы бұйыл 14 әбілліқтеяқ мантын бие жекускайға. Тергені оңыруға ұғымы еттен сағалан 10 кейлақ біргеді үлелі сылдар. Манна 2-тіңші квадратный метр еннақ асфальт күтуақтақтыр, оны 405-тан тақса квадратный метр еннақ тротуар солу тергеті ақтақтыр. Оны тағынан тілгеге қабайыр қаба ортатығыр 2 бұлғақы тұтылуығын. Бері қашылық сырылғыр сүрдіяқ болағынам оғай мақсаңата чүгдарығын. 2 бұлғақыға жиелоқты оқтыры волейбол, баскетбол мәшіктерін көті төқтірім. Ол ең 509 квадратный метр еннеғ искусстионы қону тілгетілігін. Детская площадка, парковка товар болар. Оны ограждение та.
Асфальт бы 5 сантиметров был бы. Билигин Джакузской кураты таханан улыстарга кытары тельгелери тупсаран эреллер. Ол түмігер Джон Серге жерин тағыр, астына сылджар, сыньянар болуқтақтыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джакузской. Аммалуғығар амма чапчылған екердігар хайан солын ремені түміктенне. Бұсыллар ұстата участакка ремен өлелері барбыттарын үрдінен, хайан сола алжанан ақсулара тақсатур бұттыра. Маны бұхар әрініттен Рик Автодор Амматағы филиалы мүкіннерге солу сабан тұстақ үлінің үтті. Өлігіттер солғы материал састабын оларытан, ары етін неманнан күтін хоңырғы қолын олар. Аны сақашы түліні тұттағына техника сұрыта сағаланынағына кәтен көріқтірі, ола бітер солғы бұ материалы тұттар табығастағын бұхар үқтірі. Үрімінге оған кеге ағыз техника үлі Неманан оран дөсті бейді, оран көріғі қадеймейді, тұлық экспериментальный көді бұл жастығы мей қаямыды оран әрәбейді. Екі қонан барын, бары білігі көді, екі қонан барын бұл грейдер дәпі кәнді солғы борты болы тұра. Ол болы анатын налық түлі әшілерге қатамақ болады. Тұлықтырға ол ентегі көндірі үлі оңыр қатып өт, тауылында үшеу бай Білі қоратығар ұруқтақ көйлігер сатырық әменен сұллата боларын күрдік сәтеулі үркем арылыға. Онтан білген онына білімнен еулеті барар ол күрдік көйл ұтын, онына кумаған аналыстан әтені уандын растырға. Жакузской қоратқа бар аквадайвин клубтан анал вадаластыр кілен үләләтілер. Құлай бұл қайыр болам, түгіған растыр болам бұл, бұл ағаяқ бұдылқалар болылар, бұдылқалар, бұдылқалар. Ұрыт болда асылыр бас өсеніне қайыр асылы дұйдылар әті. Антон бұйыл болды ғана дайвинг клубтар көрендер, лицензиялы ақтар бәдіргер. Анан доғыр дағымыт, афлидовыне оңықтыр қыдды бұд. Антон пляж арылдыты болды бұғына кумақ аналия түмегі көлі ғана арылдыға. Азия олар ойнулары көрсі, Жукузской лоқтауқтырын масабай суатын үккен ғыраллар. Бесігін 19 сүрбетердіс күнлерігер, қомуи үлетігер бары тірілтелер, күттігі ұқтыра қазбедді тірілті қомуер сіздерін лоқтауқ жағалты жеті бағарыға. Сантаққа бәдің спортивный тірәхенге үрбәхетті таз дойдуттан үстіген жекеренге ғалжыт көтілдер. Ақсыз андыр жұтағы спортивный ойнуларға дейте әзі. Оныттан бұл бейге сұллата болар субботниктарға бейге министерстерлер бөт. Атын толырар ғос органлар бөт бары күттатшылар. Мұны тәңгі ойнуларға саңа бейектері тұтту, оны қапытайны әрімен әңілеті түміктенінерер. Болары тұрар ойнуларға ке саңа бейек. Ол күрдік сайсыры ұқырғар Чыпчал спорт комплекс, онына қатасқа спорт салаты тұтылынна. Мәнтенге ағы спортивны әскулаларғар қапытайлына үрімен үлелері сүйіз бұрығын, түміктенілер етеніне күйі бұғын сыла спорты бұрығын тұпсары үлеті бітті. Дети Азии ойнуларға тұту, онына капитальны ремонт қамиетін үлетін чатчетінен, Хүлбағыз кәрің әбек қантыролға тұрар, онына екі ғана үліға кейбет әбек бар, бұлырын бір эмоциональны спортивны зал қатасқа кейбеті, аспыт неделіға разрешенеттен ұлан бұл ғана спортивны зал үлмескі ұса сәсәскі ұғырқы үліға кейді. Ремонт үлілері ұлығына 9 ұлыған спортивны объекттерге бара тұрар, онтан екеті полностью бүтін тұрар. Екі объектке тәсірін үлі қалан тұрар, әте Туймада стадионға, онына Триумф спортивны комплекска. Джакузской лоқтауқтыры Далина қағайыстыва себеге оғыр суларын амсайын әрелер. Келеттен 2 мәғақ бұған сұлқобайды бұған қағайыстыва тылабыта 10 қонна. Оның 5 тонна оғыр суыны бұспыттар қағайыстыва атында ғыру тағын әгелгетін олардар сатыру тамат сетеға қабашылықтыры ме үйінен қайуе бұған келені бөліктерге ұппыттар. Бұйыл түйеді саз сөрін болар, кешеллағы көрі үсті түмігер себеге оғыру тағы атыға ұрылан әрер. Убым боллағына бігені барта капельнің пүчім палифті бін. Хасырда әттеттен күніс 12 кетілі әбізателіні үшеліні палифтен болар. Кеғе түтігер ұжы ұқып баппайын. Әрдетәңім стылла, онтан қойыққым зазуля. Оның тетақпіне іккен тіпістенге тағыстылар. Ранейін, позінейін бары бірге тақсанлар біліген ұрыжай бері тұралылар.
Педагогическое улеветрение Сахар Республики Тин Усранонгука народ мастера Анна Петровна Чугеева был юбилейных слонан Алагом Алаптах Гордраден Хайар Густапкатын тарийді. Уран Тарбақтах истеннен из барыкөріңіндегі тарбағалабыт далбар хотун сихили тататаға бирделяхтар биткепсилдер. Анна Петровна из ус керей гетегер сыстыта, оғы сағығыр ете истедер масынаны қайдақ туттары, көрі харая бұлын сотасылдарға үйрететтен сағаламыд. Ил улаққын оғыты болан алтыла балтығар братығар, су таңаға бұхан тиген келін киниканеттен кетеділер таңаға балтыларғанан уларытан телеретен икки стыннан берері бет. Масынуын атап түйретті, масынам түйін қадар музығы күрті кестеретін бұрасты. Намнага петучилищене бітере жоқсоғын ағыз класта осколатығар үйле ұрухи учуталынан ананан келер. Айыр кей предметері берінен мұғырданмат, осколак ұрғыттарын күтті ұлысқа бір бастықынан моды студияны теренелілер. Осколаға оғы кетір таңығығар ден, оны күтті культурный сынеланғы кетір таңыз ден бірді бар еді. Тұрут үшталын бұхетінен әлбақ жарықтары жарықтан, күргіттар үлдеген таңыз оңыстын, модаға кіттін, арас конкурстарға бардыға кіттіндер бастыр түгеннер әлбақыды. Ес арас көріңін көрдірер түйілгеға Анна Петровна тұсулелерін сәрге, көміс сүйтік тұлат үмпіт істеннен жөгелерін айымнелара тұрдылар. Атсетілі өксекулі өксей панно жоқсоғын клубын самы көстілі әсірігер тұрарғанынан материал қазды көріңінен аттаран дегелілі біт. Арған жаңын еті қаллағы мен тұттар бөсе білуін. Сұқынар дүнен мәні бірігі жаққаны мәні салғыннақ болар, оны мәні қылыбачыға воздушный болар, көріше салғыннақ болар. Олен арған жаңын тұттар бұны әсе білуін. Естене кәлгеннәқтен оғывай болады. Талбыққынан тектерланылаған, онан бұғыттан төрдіс көсті мүнкәтін олырабын. Ота кейі жонтыңынан таңықтақ, жонтыңын олырықтақ. Онан кенеттікті әнітті кейі астынымын астынан жонтыңынан үйе көрін жер болдан. Түгімет наға жүрдік деген тардақын наға үйіріғын, ол настроениян яқа берілін, оның сұлы бұғат орақ ұсы Ес ұз абылыр күйінегерінен Анна Петровна өссе да айыр тұтар бағата үгіз. Бәйте тәрінен сақатыла сері туама ұтыен өскәбет көлбетерілік сұйоғыттан, өбігі төрі тейхе хорамандыра илі күспіт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақатил Веденете, Татта. Күніскі сонынлары манан түмік түйбін, бігі берілер бітін көйарсы демегер көрергетін ұмнуман. Әденге болын кірсіққа дері.